Nih zumtu Khrihfami caah kan lawmhnak ni a si i kan teinak ni a si i vawlei ah hin lawmhnak in a khahnak ni a si i atu bantuk ni sunglawi ah Pathian lunglawm thanuam taktak in kan thangṭhat khawhmi caan ṭha kan hmuhmi hi kan Pathian thawng a si caah min thangṭha chin ko seh. Caan kan vun thok pah ko lai i nihin ah a hleice tein Laitlang lei in a kan tlawngmi ka hin kan u kan nau kan ṭa kan sin te a kan telpi i hmasa bik ah a ṭhutnak ten vun kan dir piak sehlaw kan kut kan vun bengh piak ta hna lai. Kan i lawm tuk. A min ah Reverend Thomas Hniang Uk a si. Hi a konglam cu thawngṭha a chim tik zong ah caan sau deuh zong kan vun chim te lai i nihin ni ah kan sin te ah Pathian bia kan chim kho ding in Bawipa nih caan rem caan ṭha serpiak i Bawipa ṭha tuk hringhran ti zong kha hika hmun ten lawmhnak bia vun chim ṭhan ka duh. Nan dihlak hin hika hmun ten nan kut kan in tlaih hna. Hmun dang ka dang lei teten a kan pumhpi mi Bawipa nih thluachuah in pe hna sehlaw hmailei zongah kan sin te ah hi bantuk tein Pathian thangṭhat caan ṭha hi hman khawh zungzal zong i zuam u ti zong hika hmun in vun chim ka duh. A herh dang te te kha cu a karlak zongah khan kan senior zong nih a herhmi kha cu vun chim te lai i kei cu atu hi kan Bible cawnnak kha ka vun peh ṭhan lai. A nuammi chungkhar kha kan vun peh ṭhan lai i atu zarh hi a zarh kuanak a nuammi chungkhar Abraham te chungkhar nunnak zoh in Pathian bia ruahṭi dingin kan sawm hna. Thla ka vun cam lai. Dawtu ka pa, na kan dawt tuk hringhran. Thlan na tei i thihnak na tei i misual kan ca na in na tuarnak vialte le teitu na sinak nihin ni na thawh ṭhan ni ceu dawh zong Bawipa nangmah thangṭhat kho ding in caan rem caan ṭha na kan serpiak i zumtu na fale hna hika hmun ah Bawipa kan Pathian hmun khat tein nangmah kan in thangṭhat khawhmi hi a sunglawi tuk hringhran i kanmah kan tuahsernak kan kan thiamnak ruang sir na dawtnak thawng an si. Na cungah kan i lawm hringhran. Atu zong caan tawi te na biathiang kan i ruah ṭhan lai. Kan chungkhar kipah hlawknak a si i na bia hi kan chungkhar cio ah hin a nunpi mi le chungkhar vanram a ser khomi kan si khawh nakhnga nangmah nih hi kan chim kan rel hnga dingmi kan bia vialte a ṭha bikin thlaw kan chuahpiak ko tiah Jesuh lunglawm ten thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Abraham hi a thei lo aho hmanh kan um lai lo. Atu ah Abraham aho si tiah i hngal u si law kan dihlak te Abraham cu tiah kan chim khawh lai ning hi amak in amak lai. Hi Bible caleng hmanh in a cheukhat cu tuan biadang tete an ṭialmi hmanh kha tampi a relmi nan um lai i Abraham hi Pathian nih a thimmi bak a si ti hi cu el awk ṭhalo in kan dihlak nih kan relmi kan theihmi a si. Zoh hmanh u law Pathian hrimhrim hmanh nih hin a Abraham kha zeitindah a au ti si ahcun Abraham cu Pathian nih ka hawi a si tiah ti hmasa bik ah mu. Cucaah Abraham cu Pathian hawi tiah ti a si tiah Jemangan pahnih a hme 23 chung kan rel ahcun kan hmuh khawh. Abraham hi amah Pathian a kan sertu pa Pathian nih ka hawi, ka hawikom, ka hawipa ti auhmi minung a simi hi ruat hmanh u law mi sawhsawh a si lo. A pahnihnak ah ahodah kan hmuh ṭhan rih ti si ahcun David David hi Pathian nih ka duhnak a tuah khotu ka lung a ka tongtu a si ee tiah Pathian nih amah hrimhrim nih hin David hi a timi a si. A lung a tongtu zeitluk in dah Pathian lungton a har i hi pa nih Pathian lung a tonnak hi tampi um ti fiang tein hngalh khawh a si. A pathumnak ah Noah cu Pathian nih zeitindah ti ve ti si ahcun asinain Noah nih cun Bawipa kha a lung a ton. Bawipa lung a tongtu hi Noah lawnglawng a rak si bal. Cucaah cun hi hna chungkhar pathum hi kan zoh tikah Abraham siseh, Noah siseh, David siseh, Pathian nih hin ka hawikom a ti hna, ka lung a ka tongtu a ti hna. Pathian nih zeitindah ti rih hna ti si ahcun ka lung a ka tongtu, ka duhnak a tuahtu tiah Noah zong kha a ti i hi tluk in Pathian he aa naihmi an si ko naten an chungkhar ah hin piahtana an ton ning hi khuaruahhar taktak a si. Hi hna chungkhar piahtana tonnak kan dihlak kan theih ko cu ta. Abraham a si zongah, David a si zongah, Noah a si zongah zeitluk in dah an mual a pho i an chungkhar a buainak hnahnawhnak a khah ti hi cu kan dihlak tein kan theihmi a si. Hi buainak lakah hin Abraham te chungkhar buainak hi nihin ni ah hin vun chim ka duh i kannih cu hi bantuk kan si lo ding tu kha kan hrial dingah sawm kan duhmi hna a si. Kha Abraham chungkhar annih an buai bikmi cu zeidah a si ti si ahcun anmah an umnak nunphung kha Pathian nakin biapi deuh ah an chiah caah an chungkhar a buainak a si. Ka chim ṭhan lai. Abraham chungkhar buainak a thawh hmasa biknak, an chungkhar piatana a tlun hmasa biknak a ruang cu Pathian phung, Pathian lam, Pathian bia nakin an nunphung a khakha hrawnghrang an um lio i an sining, an kalpi ning pawl kha biapi deuh ah an chiah caah an chungkhar buainak a tlunmi a si. Cu an nunphung chungah zeidah aa tel tiah cun a pakhatnak ah fapa ngeih sunhsaknak hi a si. Fa an ngeih tikah hin fapa an ngeih lo ahcun mi tlamtling lo ah an i ruah. Fapa an ngeih lo ahcun nupi an ṭhit hmanh ah hin nupi dang sinah hin ṭhit duhnak lungput an ngeih ṭhan i nupi dang zong kha an ngeih ṭhan taktak hna. Cucaah cun kha an nunphung nih khan fapa sunhsaknak a ngeihmi kha hika hmun ah hin an chungkhar buainak hramthawknak a si. Zeicah kan ti si ahcun Abraham te nuva nih hin fapa an ngei kho ve lo. Tuakula minung sinak in Abraham ti sullam cu mi vialte pa tinak si. Sarah ti cu mi vialte nu tinak si. Kha Abraham an vun ti lai an min sullam cu a mi vialte pa si ko. Abraham na min hi mi vialte pa tinak si fa pa zeizat dah na ngeih ti an vun ti lai cu mu an vun hal lai e. A fa ka ngei lo e ti vun ti ding kha mi hmai kha a hruai bak lo cu. Sarah zong kha kha mi vialte nu na si ko fa pa zeizat dah na ngeih ah fa ka ngei lo zeitluk ningzah dah si an min le an sining kha aa khat bak lo aa piang pian cucaah mi hmai an khap lo an nunphung e kalpi mi fapa sunsaknak kha annih an ngeih ve lo tikah an si khawh ve lo tikah kha Pathian nih a tinhpiakmi hna tu kha an nganh i kha an nunphung ruangah khan an chungkhar ah buainak a thok a te in kan vun chim ṭhan te lai. A pahnihnak ah an buainak pakhat pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun fa ngeih lo zomhtaihnak nunphung a rak um. Fa ngei lomi hna, a cingmi hna paohpaoh cu zeihmanh ah an i rel lo. Ningzah awk tlak taktak kha si kha tluk in ningzahnak a um lo kha lio chan ah khan. Cu ahcun Sarah nih hin fa pakhat te hmanh a ngeih lo tikah hin a pawngkam an hmai a khap hrimhrim hna lo. A vapa zong a hmai a khap lo i ningzak taktak in fa ngei lo nu micing nu tiah an timi kha a celh bakin a celh lo. Cucaah cu a nunphung pahnih cu nunphung pahnih ruangah cun an chungkhar hin buai hram aa thawk. Pathian biakamnak Pathian nih a chimhmi hna nakin an nunphung kha hrawnghrang sining kha biapi deuh an chiah caah an chungkhar ah hin buainak a thawknak a si. Nihin ni Laimi zongah hin hi nunphung tete nih hin a caancaan ahcun kan chungkhar ah hin rian a ṭuan caan a um ve tawn. Hika America kan phak hnu hmanh ah hin mi tampi cu fapa kan ngeih lo tikah kan ngaih a chia i fanu lawngte kan ngeih tikah kan ngaih a chia i fapa lawngte kan ngeih fanu kan ngeih lo tik zong hin kan ngaih a chia i A hleice in minchawng ah nu nakin pa kan ngeih hin kan i lawm deuh i minchawng ah nu a vun si ah hin tlawmpal te kan ngaih a chia deuh bantukin kan um i Kan fale hna zong hi fanu panga chungah fapa pakhat te um deuh a um a si ahcun kha fapa pakhat te tu kha dawt deuh kan hmang i fanu pali nak khan ka yuh saih deuh kan hmang i sihmanhsehlaw Bible nih a kan cawnpiakmi cu zeidah si ti si cun fale cu Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si, thluachuah a kan pekmi an si. Fale paohpaoh hi thleidan awk a ṭha bak lo. Fanu fapa tiah thleidan ding a si lo kan nu zu kan nih zumtu hna caah cun Pathian thluachuah Pathian rosung a si ti hi zeitik hmanh ah kan phit lo ding a biapi. Hi thleidannak tete ruangah hin Abraham te chungkhar he an buainak a si. Cun a pathumnak an buainak nunphung cu zeidah si ti si ahcun Abraham kha fa a ngeih lo tikah a nupi Sarah nih khan khah kei cu Pathian nih fa ngeih a ka senh lo caah ka salnu Harkai hi ihpi law fapa hmanh na ngei phum ko hnga dakaw tiah a cian ngian a pek. Kha cian ngian a pekmi kha Abraham zong nih kha a salnu kha Baibal hrilhfiah dang le bang ahcun a nonal ngaimi, a mui aa dawh ngaimi a si ti si i Abraham nih hin leklak aa ṭha lo Pathian nih a duh lo ti bak loin fawi tein a cohlan i a salnu kha a ihpi kha. Cucaah cun hika hin an nunphung a ṭha lomi cu fa ngeih khawh lo tikah nupi le nih nupi dang pek khawhnak nunphung an ngeihmi nih khan Pathian lung an tling ti lo. Nupi pakhat lawng ngeih bak ding a simi hi Pathian nih a tinhmi a si i cucaah cun Eve le Adam hi pa pakhat nu pakhat in a sernak hna si cu. Pa pakhat nih nupi pahnih ngeih phung si sehlaw Adam kha nu pahnih a pek lai, Evi le pakhat a pek rih lai. Cucaah cun hika America ram kan um tikah hin Pathian bia maw kan um, hika America nunphung dah kan zulh ti zong hi check ngaingai kan hau. Pa pakhat nih nu pakhat hi a umpi ding le chungkhar derh ding hi Bible bia nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ni ah cun hika ram phung, hika ram nunphung kan zoh tikah aho pa set a si hmanh hngal loin fale tampi a ngeimi ram ah kan um. Cucaah cun kannih zumtu mi hna nih Bible nih Pathian bia nih zeidah a kan cawnpiakmi ti he vun chim ka duhmi a si. Cucu an nunphung he pehtlai in vun chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah vun langhter ka duhmi cu Satan tukforhnak hi kanmah he naihniam bik in a ra tawn. Satan tukforhnak kan timi hi lamhlapi na ra lo, kan theih kan hngalh lo in a ra lo. Kanmah kan pawngte, kan chungkhar, kan nupi, kan kawi, kan fa, mah hna sinin Satan rianṭuannak hi a ra tawn i lamhlapi kan theih kan hngalh lomi nakin kan pawngte Satan rianṭuannak hi a hrial zong a har deuh ti si. Cucaah hika hin Abraham zong hi a nunnak ah hin zoh u law Satan rianṭuannak khoika in dah rat a nupi sin bak in a ra hi a nupi sin in a ra. Satan rianṭuannak hi a tlai bik in a ratnak cu zoh hmanh u law Genesis chung zongah hin kha Adam kha a rak tukforhtu cu midang si loin a dawt bikmi a nupi sinin tukforhnak a ra. Ka ṭa ei ve hmanh awthlum tein aa daw tukmi an si caah dawtnak bia tein a vun ti ahcun a celh lo i tukforhnak chungah a lut ve ko. Kan pawng kan kam in kan nupi le sin kan va le sin zong ah hin tukforhnak hi luh khawh a si. Cucu kan i ralrin ngai a hau. Cu lawng hmanh silom Job te hna zong hi Job zong kha kha bantukin lungretheih vansannak zawtfahnak a ton lio ah khan a nupi nih tha pe loin zeitindah ti kha na Pathian cu na kaltak cang ko lo. Pathian kalnak tu kha Pathian kaltaknak tu kha Job nupi nih hin a vapa a chimhmi a si. Cucaah cun nifa kan nunnak hin tukforhnak hi kan pawngte um zungzal i kan pawngte in a ra zungzal atu zongah hin thil ṭhalo Pathian duh lomi a thur a hnawmmi kemkahnak siseh zuk le hmawm siseh zudin siseh a zei paoh te hi kan naihniam bik kan hawi kan kom kan dawt bik hna sin a ra zungzal ti hi philh hlah usih ti hi forhfial chap kan duhmi hna si. Tukforhnak hi kanmah le kan pawngte kan dawt bikmi hna sinah hin a ra tawn zungzalmi a si. Kan i ralrin a hau. Abraham zong hi a nupi sin bakin tukforhnak a ra. Zeiti tukforhnak na si? Fa ka ngeih khawh lo caah hi kan salnu hi na ihpi ko lo tiah tukforhnak bia chimtu cu a nupi lila a si. Cucaah cu a nupi bia a ngaih caah hin an chungkhar ah buainak a thawknak a si. A pathumnak ah rangten kan vun kal lai. A pathumnak ah nunphung ṭha le nunphung hmaan hi a biapi taktak. Nunphung hi a ṭhami an um bantukin a ṭha lomi lettui ah hman awk a ṭha lomi zong tampi an um hi. Lailei kan nunphung le bang cu hman awk a ṭha lomi an tam tuk. Lailei kan nunphung zul usila nu hna pawl hi cu zaangfak taktak nan si hnga. Velh len ding le cumh len ding le khi vanpang kip ah vei thor len ding lawng te khan an si hnga. Cucaah cun kan nunphung zong hi thlen a haumi cu thlen a hau i kaltak haumi cu kaltak a hau i a ṭhami tu kha cu kan i tlaih ve a hau. Cucaah nunphung dik nunphung hmaan hi kanmah zong hin kan thleidan thiam a hau. Pathian bia he aa kaihmi a si maw si lo ti hi fiangfai tein kan zulh a hau. Laimi kan phung le bang ahcun tu ah khan Hakha te hna Chin amyota ne i zupu hna kan vun chia i zupu te hna pawl chet lo ti kan nunphung i ti kan din le le kan rit le le kan i sik kan i vuak mi te hna nunphung khi ruat hmanh u. Cucaah cun kan nunphung in nihin ah Pathian bia he aa kaih maw kaih lo nunphung kip hi zulh awk a ṭhami um i a ṭha lomi tampi um. Cucaah American kan phak zongah hin American phung le phai tampi a um. Nihin ni ah American phungphai tampi a ummi chungin hika hin ka vun langhter duhmi cu zeidah si ti si ahcun atu ah hin i ṭhit i um ta hmasat loin living together hmunkhat te ah caan saupi i umnak te hna hi American ah an ngeihmi si hi. Chungkhar buainak bak si hi. Chungkhar buainak aa thawknak cu Pathian bia a hmaan zungzal. Pathian bia lengin a dang zeihmanh hi a biapimi a um lo. Hi Pathian bia chungah hin zei paoh te a tling dih. Atu American le bang hin zoh u law an nunphung hi nanmah nan theih deuh ko cu ta. Atu ah an i duh zongah an i ching hna i an i tong hna i fa an ngei i an Pathian hmai ah ṭan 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 timi zong um bak loin mu ṭan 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 ti hmanh um bak loin zeihmanh um bak loin nu le va chungkhar an um i an duh ti lo nu in ah kan duh bak ti lo an ti an i ṭhen i midang he an i tong an i um lak ṭhan. Zeidah a si cucu? Zei nunphung dah a si? Cucaah hika ram kan un ve tikah kan fa kan nau hna nih hin nunphung ṭhami zeidah si, a ṭha lomi zeidah si ti hi fiangfai tein kan thleidan te hau. Cu lo ahcun chungkhar buainak hramthawknak hi Pathian bia fiang tein kan hmuhmi cu hi pawl te te hi an si. I ṭhit um cu ṭha maw ṭha e Pathian nih pei i ṭhit ummi fa tampi ngeih ding cu amah biakam si cu a ṭha tuk chungkhar derh a ṭha Pathian biakam a si. Sihmanhsehlaw kha kan i um ning cang fa kan ngeih ning cang hi zeitin dah kan ngeih right Hi kan vun chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun kan ruahnak hi ti right motive hi cu a ṭha ko na tein right method a hmaan ve lo ahcun san a tlai lo. Hi cu thil ṭha si ko tiah kan ruah i har a vei nih hin Sarah nih hin fapa ngeih a duh cu mu a hmaan ko fapa ngeih cu ṭha a hmaan a ruahmi a hmaan asinain kha fapa ngeihnak dingah khan right method a hmang ti lo cu a ṭhami method hmang loin zeidah hman Nupi dang sin a fa ngeihnak kha a hman cu a fapa ngeihnak dingah khan kha kha si kan ruahmi cu a ṭha ko lai nain kan tuahmi ah khan a hmaan maw hmaan lo ti kha zoh a hau. Fa ngeih a ṭha maw ṭha zeitin in dah fa kan ngeih kan method hman ding kha a biapi ngaingaimi si. Cucaah cun Harka nih hin Sarah nih hin fa ngeih a duh a hmaan. Fapa ngeih a duh a hmaan. Sihmanhsehlaw a ngeih ningcang aa palh diam cang. A ngeih ningcang a hman ningcang kha a hmaan lo caah an chungkhar hin buainak a thawknak a si. A tanglei ah kan vun kal lai. Abraham nih Pathian bia nakin a nupi bia kha a zulh deuh ee. Abraham nih ti loin Laimi kan pale nih kanmah bia nakin kan nu le pia kan zulh deuh hna ti cu a hmaan pah ve men lai te ka ruah. I American kan phak tikah hin micheu tampi cu kanmah pale nakin kan nu le he thil zong tam deuh an theih, an fim deuh, an thiam deuh, rian ṭha an hmuh deuh, holh zong an thiam deuh, thil an ti kho deuh tikah kan i bochan cio hna cu mu. Asinatein an aw kan ngaih hna caan a um i kan ngaih hna lo caan zong a um phung a si. A zungzal in an bia ngaih ding kha Baibal nih a kan cawnpiak lo. An bia hi zei bia dah si? Pathian bia he aa kaih maw kaih lo? An chimmi hi Baibal he aa kaih maw kaih lo ti kha ṭha tein ngaih i tuahpiak awk a herh sin tuahpiak i tuahpiak awk a ṭha lomi cun tuahpiak lo ngam ding zong kha pa kan rian a si. Cu lo i an kan ti mi kip tuahpiak hin cun chungkhar buainak a chuak kho. Hika hin Abraham a rak i palhnak cu zeidah a si ti si ahcun Abraham nih hin a nupi nih a fapa kan ngeih lo caah harkai hi fapa ah fapa kan hrinpiaktu dingah ihpi law ṭha ko lo maw a vun timi kha a bia a ngaih i Pathian bia ngai lo. Pathian nih a rak chawnh cangmi um cu Pathian nih a rak chimh ciami um cu zeidah si ti cun Genesis a ngan hlei nga a hme pakhat chungah khan zoh hmanh u law na laksawng cu a nganpi lai e. Pathian nih a rak ton ka a rak auh ka te ah hin bia a rak kam cang i nang cu mi sawsawh na si lai lo, miphun vialte hringsattu na si lai, laksawng nganpi kan pek lai ti hi Pathian nih hin a rak kamh ciami um cu. Pathian bia um cia cang a nupi nih a chimh hlan ah hin. Zei bia dah um rih ti cun Genesis ngan hlei me pali nak ah cun na rocotu cu nangmah na fa hrimhrim a si lai e tiah a rak chimh cia bak. Pathian in Abraham sinah hin nangmah na ro an cotu ding hin nangmah na chungin a chuakmi na fa hrimhrim a si lai ti kha Pathian nih a rak kamh bakmi a si. Sihmanhsehlaw kha Pathian bia kha ngai ti loin a nupi nih harka sin i i va vei fapa ngeih ding tu kha biapi deuh a chiah i a aw a nupi aw a zulh deuh caah hin an chungkhar an buai ciammam i a hnu ah cun a vei Ismael a vun chuak Isak a vun chuak i a donghnak ah an chungkhar a buai i cuti cun Ismael le a nu kha an ṭhenmi hna kha si. Chungkhar buainak hi kan nupi le aw, kan va le aw hi ngaih awk a si ko natein Pathian aw nakin biapi deuh kan chia i tam deuh kan ngaih sual a si ahcun kan chungkhar a buai kho ti kha vun chim ka duhmi a si. Abraham nih hin kha Isak Sarah aw lawng tein a ngaih i rian a ṭuan caah Pathian nih kum 13 chung a chawn ti lo Abraham. Abraham nih kum 13 chung Pathian aw thei kho ti lo. Zeicahtiah vawlei a nupi aw a ngaih deuh caah a si. Cucaah cun kan vale kan nupi le aw ngaih ding a si nain Pathian he aa ralkahmi bia a si ahcun Pathian bia tu ah kan dir ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si fawn. A donghnak te a sau cang lai caah a donghnak ah Pathian hmuhning nakin Sarah hmuhning hi biapi deuh ah a chiah fawn. Zeitindah ti ti si ahcun Abraham nih khan Sarah a nupi kha Genesis a ngan 16 a hme paruk chungah na duh ning paoh in a cungah tuah ko tiah a ti. Ismael a nu Harkai cungah khan nangmah cu ka nupi taktak pei na si cu anih cu ka nuchun pei si cu kan sin um pei si cu na duh ning paoh in tuah ko a ti a ṭhawl hna i cuti cun an vak an vai. Kan nupi le hi nangmah na duh ding paoh in tuah ko, nangmah na si na dih a ṭha na ti mi ko in tuah ko tiah kan ti lengmang mi hna hi Pathian nih a duh ma duh lo ti Pathian sin hal hmasat loin kan ti hna ding a si lo i nupi cheukhat hna cu a nangmah ṭha na ti ding in kan ti paoh ahcun mi cheukhat cu credit card zong sut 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 an ziah dih lai i lungretheihnak an chuahpi kho. America na chim awk a ṭha lo khah na duh ning paoh te na thlah na thlah na thlah si cun zeidah a va lawh te lai ti zong hi hika ram ah chim awk a ṭha lo. Cucaah cun Pathian ka tuah dingmi hi nangmah na hna ka tlakpi mi a si maw? Nangmah nih hihi ka tuah dingmi hi a ṭha na timi si maw tiah Pathian tu kha suai nawi lengmang ding hal lengmang ding i Pathian nih na duhnak Pathian kha ka duh na duhnak zeidah si tiah atu le tu kha hal hnu lawngah khan hihi a ṭha ṭha lo ti hnu ah hin kan nupi le kan vale hi nawl ngeihnak tete zong hi i pek hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cu vial cu kei nihin ka chim khawhmi si kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.